أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Baadiŋ Gambiyankoolu. Gambiyanoolu, n diyaamuta, i ye a loŋ n diyaamuta. N be diyaamoo la, niŋ n diyaamuta, Mohamed Maroon diyaamuta, ali ka a fo ntolu ɲaamaata le. Bari ntolu la dimbaalu maŋ a fo ntolu ɲaamaa. Bari ŋa a miira niŋ ntolu ɲaamaata, n na dimbaalu foloo le ɲanta a loŋ na ko ntolu maŋ kendeyaa. Ee, baaba. Dukare, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma. Haasidiyaa maŋ nafaa soto. Aɲaanoo maŋ nafaa soto. N te kaaɲaŋ na muk. Wo le la n bi naa dandalaaroo dii la wo gurupoo doo le, i niŋ doolu le be diaspora, i niŋ doolu be Gambia. I la wo kataatoo gurupoo. Nte maŋ ke ɲankonkoroŋ ti, meŋ ka bula moo juwo nooma ka siyolu kunuŋ. Nte maŋ ke wo ɲankonkoroŋ ti de, meŋ ka bula moo nooma because of interest, feŋo kamma. I be siyolu, i be ke la ɲankonkoroŋ ti, i be a copoti la, niŋ i je la moo la, i be jele la, hi, hi, hi. Wata ŋaniyo maŋ tara i ye. Hani ali wuluulaalu maŋ kuu noo nte ma, sakataatolu. N si wo fo ali ye bii. Ali la melesi melesoo warata. Ali la wuliyaa faniyaa warata. Ali ka particular Bayitulaahi la audio la. Wolu nte la wo diyaamoo last Thursday, ka a fo ŋa short audio ke pour n ka Foday Chor apologize, aniŋ fenke, Jerendiŋ Saɲaŋ. I ka a fo nte ɲanta ka moo bee le apologize. N be jumaa le apologize la? Niŋ a te baamaa niŋ moo koteŋ ne, wolu le doŋ i baamaa kaŋ, you will apologize. I don't apologize an evil. Billahi wallahi tallahi. Wo fanaŋ, moo le naata a fo n ye, a tara I was not in a good mood. N maŋ tara, n niyo maŋ tara diyaariŋ. N jusoo ye n taa, n diyaamuta. Bari niŋ wo nte n be enquête ke la, parce que ŋa a loŋ ne ko Foday Chor niŋ meŋ kafuta baake ŋa i loŋ. N be kumandi la, aduŋ i te faniyaa fo la n ye. Aduŋ fanaŋ n be sunkaroo le kono, moo te jee meŋ timmata. Wala ŋa saata kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, fondinke doo le, misilimoo doo le banta. Bari misilimoo naafikoo le mu, ko atolu sifa. A balafaa hiinanta a kamma, a taata ka selijoo muta pour ka sali a ma. A ko Seydina Omar bun Hattabi taa i ye sali a ma. Seydina Omar ko a ye ko, ɲiŋ mu misilime naafikoo le ti. A ko a ye nte taa sali a ma. Kiilaa taata, Muhammad sallallahu alaihi, ka taa ka sali a ma. Meŋ ye a loŋ ko seetaŋ nooroo te a bala. A taata ko a loota furoo ɲaatuluŋ, a ko Allahu akbar, Seydina Jibril loota a ye. A ko a ye, Ala ko, Omar ye meŋ fo, kana sali ɲiŋ ma, ɲiŋ mu misilime naafikoo le ti. Saayiŋ juubee de, saayiboo niŋ annabiyo mu. So nte le mu jumaa ti? So niŋ nte ŋa wo fo n ko I apologize to Foday Chor aniŋ Jerendiŋ Saɲaŋ. Ite daa kaloo muŋ ne be jee ka a fo nte ŋa apologize? Nte apologize for UDP? Am I born by logical mistake? Niŋ ite baamaa i be sonna ka i doŋ a ta, ka i doŋ a la. Ɲiŋ ne kuma tilimbandi siifaa meŋ fo. Nte so, wo kewo fo moo. I na ɲene de audio bondi la, i ye a fo n ye, i ye apologize, ŋa respond. Nte niŋ i be deki de, i be a fo la moolu ye taariŋ. I ka mu niŋ moo ye a saata, i ye kumandoo saata moo ye. Meŋ ye a loŋ ko it's different, wo maŋ a saata. Hani Ala ye nte le ŋa i daŋ. Billahi wallahi tallahi. N na kuwolu maŋ ke kiliŋ ti. Hani Ala ye nte le ŋa i daŋ. Mansa Talla ye nte le ŋa i daŋ. N ko tenkuŋ. Ali la wo gurupoo kono, ali la wo melesi melesoo nte nte. Parce que ali meeta faniyaa fo la n ɲe. Haa, Fabakary Tombong Jatta be teŋ, Rambo be teŋ, ali be kumoo bee fo la n ɲe. Nte maŋ ke moo ti ali be meŋ jiijaa la, ali nte tara duniyaa le. Nte le taamata, hani ali la moolu be yaakaari meŋ na banta, I travel more than them. You cannot tell me. Duniyaa dooɲaa, i te wo fo la nte. I ye a faamu? Niŋ lonnaalu niŋ siita, muftiɲolu niŋ bee siita, Amir Muminin niŋ bee siita. Tenkuŋ, Sila la famiyoo, ŋa niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu. Bani Hasimoolu. Woto Tenkuŋ, you cannot compare me and me. Nte maŋ ke koomanti, n ka meŋ batu ŋa wo loŋ ne, n buka seetaani batu, I only bow down for Allah, but not a human being. Hani i ye a soto fo ma fi samawati. Nambu pembereŋ buwo aniŋ ɲanka, nambu seraŋa buwo, ŋa wo le consider that. Ite mu foroo le ti, i ye loŋ, muŋ na i maŋ kili? I be tooɲaa kaŋ. I sotota tooɲaa kaŋ. I faa ye soto tooɲaa kaŋ. I maŋ ke nakaridiŋ ti. Parce que naafikoo, niŋ i maŋ seneyaa fo i ka i misilime naafikoo ti. Parce que diŋ sereŋo wo te naafikiyaa ke la. I be wo suboo domo la. I ye a kooma. Niŋ a ɲaata rek, i buka loo ke. I ka pati, niŋ nte la konobayoo ka i juwo buusi Tenkuŋ. If you want to challenge me, nte niŋ ite maŋ ke class kiliŋ ti. Nte maŋ ke dindiŋ ti de. Nte maŋ ke dindiŋ ti. I la wuliyaa siyaata baake le. N ka a moyi nuŋ wo tumoo boyi soto ka a fo n ye. N ka a fo no. Bari wo bee n ka a sii le pour n ka a lamoyi. Wala n ka ɲiŋ audio n ka i advice. Nte la kuwo, i niŋ i la group moolu, ali stay ɲoo kaŋ. You cannot change my course because ŋa a moyi doolu ye a fo n ye fo moo saba. I ko haa, Yaya Jammeh bi naa noo, how can Yaya Jammeh come back? Ayi, i la diinoo le manke. Salla, salla. I la diinoo le manke, aniŋ Ala ɲaa i maŋ wo loŋ. I maŋ Ala loŋ. Political interest, I'm not a party of that nature. N ko why? Muŋ na ŋa Jammeh support? Ate le, a ye diinoo meŋ faasaa, first. A ye diinoo meŋ faasaa, first. But nte a la family members olu faŋ, even the family member, ask them since 1994 what I done. Aduŋ m buka n faŋ yitandi ko nte ŋa ɲiŋ Catholic, nte ŋa a loŋ ne. Moo kendoo niŋ i ye a je daa wo daa, a maŋ a koyi. Kana burewo ɲini a bulu. There was a time 30th December attack. Ŋa moo kiliŋ, ŋa email to the president, ŋa a diyaamu, n ko a ye ko, there's a coup cooked. Wolu n kotooma, n barindiŋo n kotooma banta, n bi taa baadewo la bula ŋa ti. Barinkunda. Ŋa a kili, n dimmaa doo bi jee a banta le, Sergeant Tumani Sani. N ko a ye ko a dinna, n a ye diyaamu. N ko a ye ko kuu le bi jee, coup d'État le kaɲaa, a fo keebaa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ bondi. Ŋa meeroo kumandi, i ye meeroo hakkiloo jahasindi. N bota naŋ wo sandulaa to rek, n taata ŋa wo beyaŋo saŋ ŋa a bondi. I'll tell you, bii n be sundiŋ ne, I am not lying. N be meŋ fo la, n te sila la pour n ka tooɲaa fo. N ko a ye ko there's a coup. Bari ɲiŋ mu a seedaa ti. Don't underrate me. Nte maŋ ke kiliŋ ti. Nte be looriŋ daamiŋ, ite maŋ loo jee. Aduŋ ite loo la jee, ŋa meŋ soto, ite wo soto la muk. Daayimaŋ, n te ke noo la kiliŋ ti. Don't compare nte niŋ ite. N maŋ bo category kiliŋ. Hani arijana, Firdawsi le kummaayaata bee ti. So i la buŋo si foor ɲaa wo ɲaa, ite State House o sii la. I ye a faamu? N ko a ye ko a bondi. I ye n kumandi. I maŋ soŋ ka a bondi, n taata ŋa a saŋ ŋa a bondi. Nte niŋ n na kaburoo teema, ŋa a bondi. A ko luŋ meŋ na pop, i ye Lamin Sane faa. I ye n kumandi wo soomandaa, meeroo ye n kumandi. A sombi Bojang, Ala maa neema niŋ kafaroo ke a la. A ye n kumandi. A ko n ye ko niŋ a ye ɲiŋ kodoo taa, n ko a ye ko no, a bula jee. Meeroo, nte maŋ a bondi pour kuu kamma. Parce que bii niŋ i ko coup d'État, i ko be Yaya Jammeh coup d'État, est-ce que nte faŋo si faa jee, wala n diŋo si faa jee, wala moo la, n kaŋ fanaŋ n be yaakaariŋ meŋ bulu, a la naafuloo si kasaara noo? A ye meŋ dookuu a siyaata. N ko a ye ko n maŋ a bondi pour i ye n joo, muk. A ye n kata ɲaa wo ɲaa, n maŋ soŋ. A nene ye n so kodoo la. Bari n maŋ soŋ. I don't do it. N buka teraŋa ke moo ye pour i ye n joo kodoo la. N maŋ soŋ. Niŋ Ala niŋ kiilaa, n maŋ naa soŋ. Taa moolu ɲininkaa, go and ask people like Ablaye Kujabi what I did 1994 during, aniŋ transition period. Taa boys jamaa ɲininkaa Dobo, let them tell you who is Baitulai. Wo luŋ ntolu ka sii Superbad. Nte Samba Poli, ŋa moo jamaa le buutee Yaya Jammeh la kuwo la. Not once, not two, even Dakar. Liberté 6, these tribalist people, i ka tara Liberté 6, i ko Alkuraana karaŋo la. Hey, nte, n buka moo support, bari n maŋ a faŋ puru i ye a loŋ. N na banku diyaa, n buka cakana, banku diyaa maŋ naa ID card la. Wala n be kuu le ke la n na bankoo kaŋ puru n se ɲiŋ soto. Kuu kata bankoo kaŋ, nte ŋa kuu kata Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow faŋo maŋ wo kata. I bring a lot of project meŋ ye a loŋ ko bii Gambia be muna feŋ la. Cash Power is brought by me into this country. It's a long story. I be muŋ ne naati? You compare me and you, ka a miira ko diyaamoo le, wele. Hey, ali ali faŋ buuɲaa. Ali ali la muraadoo juubee. Nte baamaa ye a kata le, wo le ye a tinna ŋa UDP bitoŋo loo, ŋa ɲiŋ government bitoŋo loo. Ŋa i bitoŋo loo. Niŋ n baamaa maŋ a kata n faamaa ye, a te ke noo la. Aduŋ niŋ ŋa n na duniyaa tuluŋ ne nuŋ, n maŋ ɲaa tiliŋ maŋ sita la, a te ke noo. So ali n tu. Nte kuu wo kuu n be a ke la, n be naafiloo le ke la, ŋa Mansa Tallaa daani foloo. Niŋ i ye a je Bala Gaye, a ye Yekini boyindi. A la audio moyi, a la speech moyi. A ko nte ŋa i loŋ, i maŋ n loŋ, n be i juubee kaŋ meŋ loŋ. Niŋ a ye ɲoboroŋo, niŋ Yekini ye ɲoboroŋo ke, niŋ a pareeta, a ka a la kasetoo le taa ka a juubee. Ntolu meeta bo la ɲoboronaalu nooma. N maŋ a fo n ka nasi mutoo ke la de, bari n meeta ɲoboronaalu nooma la. Ntolu pareeta n biroo meŋ na, sanji muumee n be a kuwo ke la kaŋ duuma. I ye a moyi? I ye a moyi? N be a ke la kaŋ duuma, wo le naa ko kabiriŋ a pareeta a bala. Doobaa le si la commentoo, a ka a fo Yekini ye fata a ma. Doobaa, fenke, Bala Gaye faama. Dubales, koroke ɲiŋ. Kabiriŋ a konda ko Yekini ye fata a ma, a be diyaamu kaŋ, bari Yekini maŋ moolu le soto, meŋ barata, meŋ be a kooma. Ɲiŋ doolu wo time la a ɲanta i paree la. A ɲanta ka a loŋ ko Bala Gaye be a sonka la le. Ite bula la moo nooma, i maŋ a loŋ. Wo le naa ŋa fenke Pa Conkan daam, n na last audio, Ibrahima Conkan. A ko haa, he write a book about 1994. Ite meŋ taata, i naata i la office kono, i tara i ye i muta ko pomoo, i ye i bula ko sinsiŋo kono, ka i bula seeroo kono. I be muŋ ne safee la? You are an AIG. If you are intelligent, why coup d'état be ke la? Waati meŋ na before Yaya Jammeh ɲolu be bo la naŋ baara suwo kono, muŋ ne na i maŋ i arrest? Niŋ i be pression bala tenteŋ, why, whether you are divisive, coup d'état keta. Then i la kuwo lem, a failta. I la spy chief a failta le. Before it happen, you have to react. Wo ali le ambush, i be a ke la daameŋ paŋ, i ye i muta. You cannot compare nte niŋ atolu, ali tenkuŋ. Ali la wo seetaani groupoo, bula i nooma ko ɲoŋ konkoro ka i la siyolu kunuŋ. Those people have, so, i buka duŋ groupoo kono, i maŋ jee tiɲaa. Nte, ali be mini mini na fo ali ye bataa. Ali be taa la bayitula, n be santo. Nte niŋ atolu maŋ ke kiliŋ ti. N biroo meŋ be kuu kaŋ, sanji muumee, puru n kana ka moo sonka. Aniŋ ite naata tili kiliŋ rek, lookuŋ kiliŋ, ko i be ɲiŋ doo sonka la. Ala buka bii joo, a ka kunuŋ ne joo. I ye meŋ kata kunuŋ, a ka i joo wo le la. Bari niŋ moo jamaa le wala bo de. Koto ali la seetaani ali tenkuŋ. Haa. Ŋa wo le soto n be meŋ fo la i ye. I la naafikiyaa warata baake le, ite mu dindiŋ mereŋ mereŋ ti. Hani i baamaa siyaata nte ye, a siyaa noo la nte ti. I la melesoo siyaata baake. N ka a moyi i be diyaamu la, saayiŋ i kuŋo telinta le kaŋ. Niŋ i maŋ tenkuŋ, n be i tenkundi la. I niŋ i maŋ ke kiliŋ de. Niŋ i maŋ tenkuŋ, n be i tenkundi la. N ka meŋ be fo i ye, ŋa a loŋ ne. Parce que hani n na fo ɲiŋ te loo la, niŋ n loota n be diyaamu la, moolu be i lamoyi la nte la diina te la. Because n be kumoo le fo la meŋ ye a loŋ ko a be duŋ na moo sondomoo kono. N niŋ ite maŋ ke kiliŋ ti. Ite mu kidoo juuta sabatoo ti nte ye. A be kidoo bala, a be mala, a be kana, ite le si nte stop. I la groupe fuuriŋo. Kono compare nte niŋ atolu. Nte niŋ atolu kaaɲanta. Karaŋ, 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 ŋa i jusoo bondi. Ŋa naa bii ŋa a la radio programoo moyi. Haa, ali ko haa, mansayaa moo be sii la for 5 years. Election moo te sii la for 10 years. Ko a diyaata i ye ɲaameŋ. Ahaa. Haa, janniŋ moo be sii la, i be a la assetoo bee le juubee la. Atolu faŋ, fo ali ka malu le baŋ, fo ali buka malu? Atolu, ali ka malu le baŋ, fo ali buka? Haa, ali ye constitution le saanji, ali ka ali faŋ ne batandi. N be ali siti la le ko baa kotoŋ, ka ali puka, ka ali puka. Kendeke, a maŋ jamfa. Billahi wallaahi, niŋ a diyaata Mansa Taalaa, ali be bo la jee. Parce que faniyaa diŋo buka halaaloo kele noo. I maŋ ke kiliŋ ti. Parti seyi, ali maŋ ceseboo jaba to. Tous, diyaamu kenseŋ kuma baa teerindi kumoo rek, radio programoo rek, ka moo jusoo kandi. Atolu ye muŋ ne fo nuŋ? Ali maŋ a fo haa, niŋ atolu winta election, i be moo wo moo ke la ministre ti, i be i la assetoo le fenke la. I be a fo la, ite jelu le be i bulu, muŋ ne be i bulu, muŋ ne be i bulu. Ali ye wo ke le baŋ? Ɲiŋ diŋo maŋ seneyaa, a buka a la kumoo kanta. Wo le mu a la problemoo ti. Diŋo niŋ a seneyaata, a ye kumoo meŋ fo a ka a kanta le. Nte le ye ɲiŋ fo, a keta ɲaadi? Bari atolu ka wele wele rek ko a diyaata ɲaameŋ. UDP mansakundaa nene te soto la Gambia. Niŋ a diyaata Mansa Taalaa ye. Ali ye bankoo bee halakindi. Ali ka a fo UDP mansakundaa. Fo people are stupid to take a dwarf like Ousainou Darboe? Ali be a fo la haa, Adama Barrow ye millioŋo le sika. Bari Ousainou Darboe ye meŋ bondi America, ali maŋ wo diyaamu, ali buka diyaamu wo ko de. Hamat Bah ye buŋo le loo Dakar, fine, a loo de, Hamat Bah, a ye wo ke le. Bari Ousainou Darboe ye meŋ loo America, muŋ ne ali buka diyaamu wo la? Dalasi wuli 600. Dalasi wuli 20, dollar, America dollar. Kodi jelu le wo ti? A ye supermarket, a businessoo fanaŋ yele Bissau. Muŋ na a maŋ a yele Gambia? Yaya Jammeh la businessoo bee a yele Gambia le. So atolu niŋ Yaya Jammeh jumaa le foriyaata? Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ala si atolu deema. Ala ko baara jawoo, niŋ i ye a ke, i ye dabari jawoo bee ke, a labaŋo bee m be a bee kupi la ali kuŋ, Ala be a kupi la ali kuŋolu kaŋ. Ali be malu la, Senegal be malu la. Billahi, wallahi, nallaahi, tallaahi. Ali wo maŋ jamfa. N ko Mohamed Maroŋ kumata ali ye kunuŋ. Niŋ moolu kumata a ka a miira ko ntolu ka taalinkuŋo le fo. Nte ŋa meŋ fo rek, ali galaasoo ɲini, ali ye ali a ke koridaa bundaa to. Walla ali ye a ke luwo teema. Alansaroo ka taa fitiroo, ali ye a ŋana siti. Billahi, ali balaa be jii la, a te baayi la. Ali be soŋ na ɲiŋ kewo ma, ali be tuuboo sela, niŋ maamoolu be tuubi la a ma le. Billahi, a te baayi la muk. I be moo je la a be bori la. A ye meŋ fo kunuŋ, a ko APRC militant, wo te baayi la. Nte bayita la, wo koyita n ma le. Nte ŋa moo le loŋ. APRC hakaŋ pire ŋa wo loŋ ne. Aniŋ meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ pour poso ka opposition. Haa. Baaba, ali maŋ, ko ntolu ŋa a loŋ ne ŋa meŋ taamandi during the political impasse. N ka meŋ sii noo, a buka 1 hour faŋo sii. Nte Bayitulaayi. 1 hour sii. Ala ye meŋ loo kaaɲanta. Ali ko haa, ali be wo le ke la, président yaa be sii la, wo mu faniyaa le ti. Ali maŋ baraka le, hani constitution faŋ, hani referendum, ali maŋ a organise noo. Ali la kuwo fo balafa. Ali buka naa malu, ali be diyaamu la. Bankoo luŋ wo luŋ fo batoo, luŋ wo luŋ detoo, luŋ wo luŋ detoo, luŋ wo luŋ detoo. A te moo kumpa la. Niŋ i ye i miira a la. Andu m be meŋ fo la le ko i ka ɲiŋ daa muuraŋo meŋ dii a la ka i nuŋo muura ka i daa, a bee mu posinoo le ti. Niŋ i lafita ka i daa muura, bayoo saŋ, i ye taa i ye a kara. A teeloo yaa, i ye elastikoo taa i ye a ki jee. Ɲinnu mu moo faalaalu le ti, ɲinnu siita yeloo le kono, i maŋ balafaa. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i siita, i ye i faŋ kumandi Isilaamoo lem. Wo maŋ tere sondomoo kono. Ka deenaanoo muta, a keremaa, a batakuŋo maŋ kuntu. Ka faloo, hani faloo niŋ a la faliyaa bee. Bari i si a buuɲaa ko niilamaa lem. Ka a konoo fara. Ka ɲiŋ deenaanoo dundi jee. Deenaanoo hawhawta, faloo kono hadamadiŋo. Malaayikoolu meŋ ye a loŋ ko i fasoo bee be noorariŋ. Malaayikoo meŋ ye a loŋ ko i fasoo bee be noorariŋ. I ka baluu muŋ ne la? Subhanallahi, alhamdulillahi, la ilaha illallah, Allahu akbar. Je, Ala ko ŋa hadamadiŋo le fisayandi ɲiŋ bee ti. Karramna bani Adam. Bari Adama faŋo maŋ a faŋ kanu. Je, a ye wo bee ke hadamadiŋo la. I be naa hadamadiŋo taa aniŋ faloo ka a misaali. Ka faloo kono fara, ka deenaanoo dundi jee. Wo deenaanoo ŋayo fo a niyo bee bota. Faloo fanaŋ niyo bee bota. Hadamadiŋo be faloo niyo kono kono. Fo hadamadiŋo le faloo konomandi baŋ? Ala si atolu deemaa. Atolu jumaa le wo ke? UDP. Ala ɲiŋ mansakundaa niŋ Adama. Wo londoo maŋ beteyaa, tiɲaarila londoo maŋ ke londi ti meŋ ye a loŋ a ka koomoo le burukandi. Ŋa moolu talandi, a maŋ nafaa soto. Faamaŋ ke. Ali ye wo bula jee fo deenaanoo sumayaata, sumayaata, sumayaata. Kewo ɲiŋ, a keemaa ɲiŋ, a ye musoo futuu lillahi Ala ye, puru meŋ be a kee taa la saama. Ali ko wo diŋo faata le, ali ye furee doo sika ka wo dii a la. Ali ka mansa jumaa le faniyandi? Ali a fo moolu ye baŋ. Ɲaadii? Ali loota ali ye wuliyaa bee fo. Bii atolu le be looriŋ bii. Duniyaa bee tana, ali ka kuu jawoo meŋ fo, ali ka meŋ bee tumi Yaya Jammeh, atolu le ka loo ka a sara. Kewo be deeriŋ tek. A ko ŋa Ala Mansa Tallaa bula. Ala ye kiitiyo tenniŋ n teema. I ye a je? I ye a je? A ko ŋa a bula Mansa Tallaa bulu, wo ye kiitiyo teŋ. A kiitiyo teŋ, ali be a sata la le, ali ye meŋ bee ke. Ali ka wandi dindiŋolu muta jee, ali ka i yeemandi. Ali be looriŋ, a ko haa, Yaya Jammeh le ka a ke. Bii atolu faŋ kiliŋo le be looriŋ kaŋ ka a sata moolu ye. Atolu ka taa mintoo? Mintoo? Ntolu ka taa mintoo le? Diinoo le, Isilaamoo le. I ye tara misiroo kono, i niŋ taji baa si taa misiroo kono, i niŋ tasayi baa. Wo niŋ a la baaroo maŋ ke kiliŋ ti. Isilaamoo be sondomoo le bala, wala hadamadiŋo ka moo joo a ŋaniyoo la. Bari kuu jawu baa le ke Gambia de, kuu salteriŋ baa. Puru Ala ye ali tu jee teŋ, a be koleyaa la baake. Woto Gambiyanoolu, ŋa ɲoo kanu, ŋa n na diinoo kanu, ŋa kiilaa kanu, Ala ye meŋ fo ŋa wo baara. Bii i ye a juubee, wo halakoo le be bankoo kaŋ. I be podiŋ podiŋ na. Haa, Yaya Jammeh. Bii ale, moo si taa ka sujud Makamal Ibrahim. Wo si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko moo jawuyaata le baŋ? Moo si taa ka sujud kiilaa la rawuloo kono. I si a fo wo moo maŋ sutiyaa Ala ma baŋ? Moo si taa i ye Kaaba yele a ye, fo a loota Kaaba, ka duŋ Kaaba, miniti 15 ka duŋ Kaaba kono. Jumaa le ye Kaaba je, ntolu Gambia niŋ Senegal ka duŋ kono to, ali kiliŋ fo n ye. Ali ka wuliyolu meŋ kankula. Jumaa le wo soto? Yaya Jammeh dammaa le wo soto. Fo doolu waati tambita jondi puru i ko haa, Yaya Jammeh meŋ be a bulu, Kuraanoo nte. Haa! Nte faŋ tijoo bee tiyeta. Wolu niyo kuyaata. Bayitulaa si moo le neenee noo, moo Ala buka wo neenee noo. Ŋa a juubee, n ko a ye ko ɲiŋ a maŋ seneyaa. Billaahi, n ko a ye ɲiŋ kewo maŋ seneyaa. N ko a ye moo seneyaariŋ si wo fo, moo si Ala neenee? Saayiŋ ɲiŋ moo niŋ fula kaamiloo be a bulu, a ka a fo wo nte kaamili ti. Ŋa i juubee jee, bari wolu mennu ye wo fo bii le, i bee maŋ tara halakoo kono? Ala la kumakaŋ, Ala la kaamiloo, i ka a fo haa, wo nte kaamili ti. Nte si Ala neenee noo baŋ? Nte si Ala neenee baŋ? Nte ŋa meŋ wo meŋ hame n sondomoo kono, Ala ye wo loŋ ne, a meeta. Wo nte, niŋ ŋa wo audio siifaa muŋ kamma le, niŋ Soninkelu be siiriŋ. Ye, Ala la kitaabu baa, a ye meŋ landi kiilaa buloo to. I ko hani, Yaya Jammeh meŋ be a bulu, wo nte wo ti. Wo te moo discourage la baŋ? I ka nte diinoo le je le baŋ? Ɲinnu mu diinenkoo le, Isilaamoo le mu ɲinnu ti baŋ? Fo kaafiroo le, kaafiroo maŋ tambi ɲinnu na baŋ? Because hani kaafiroo, hani tubaaboo niŋ i la kaafiriyaa bee, bari i ye a loŋ ko Alkuraanoo mu tooɲaa le ti. A te a fo la Alkuraanoo mu faniyaa le ti, i bee ye a loŋ, i te tuluŋ na to. Tubaaboo niŋ a la tubaabuyaa bee, ate Alkuraanoo maarii a maŋ tara seneyaariŋ, a ye wo loŋ. I ye a loŋ ko tooɲaa le. So ite meŋ te ko ite moo fiŋ, ite ka loo ka wo fo Gambia muŋ kamma? Haasidiyaa. Nte ŋa kuu meŋ karaŋ, ɲiŋ elekisiyoŋo meŋ tambita Gambia. Nte ŋa doolu je, n tijoo bee tiyeta le. Hey, jaahiloo maŋ naa, jaahiloo moo le meŋ karanta, meŋ maŋ laa karaŋ feŋo la, a buka a loŋ, a ye meŋ karaŋ, a buka a baara. Wo le jaahili ti. Meŋ maŋ karaŋ, wo kiitoo be fuululaalu fuloolu teema le. Wolu le maŋ a londi sila kendoo. Baaba, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma. Niŋ i ye a juubee, i ko Barrow ko a ka ɲiŋ maanoo le dii moolu la. Maanoo a be a dii la le. Bari a ko ali kana taa Ala la buŋo ka a sali. Bari si jurume July 22nd Square pour n ka wo maanoo talaa. Baaba, ntolu ka taa mintoo le? Ali n taa n na Ala la buŋo yele, ŋa sali, ŋa ɲiŋ kaafiriyaa bula. Billaahi wala halakoo lem. Juma kuŋ jelu, moolu maŋ a sali, muŋ ne, gendarmerie le be naa a muta la, police le be naa a muta la, militaire le be naa a muta la, NIA le be naa a muta la, agent secret le be naa a muta la. I ye i muta. A si ke sanoo ti yawmal alkiyama. I si kaakaa alkiyama luŋ. Parce que ɲiŋ duniyaa buka labaŋ, bari laakira wo le suu labaŋo ti. Rahim le mu labaŋo ti, bari Rahman maŋ tara labaŋ na, wo mu duniyaa mansoo le ti, wo maŋ tara labaŋ na. Duniyaa be tee la, duniyaa be baŋ na le. Be labaŋ na mintoo? Laakira. So niŋ doolu maŋ soŋ jee la duŋ, moo ye naa tese i la bala fira ko n kana sali. I nene ye a moyi mintoo? Ite faa wuluuta, fo i maama wuluuta. Kabiriŋ ite wuluuta, fo i menta, keebaa kiliŋ ti jee, meŋ si a fo noo Gambia niŋ Senegal ko, luŋ nene soota mansakundaa ko n kana sali, a nene maŋ soto. Hani tubaaboo la tiloo. De, ɲiŋ ne naa saayiŋ saayiŋ ko, ntolu kana sali. Ɲiŋ ne mu jumaa ti. Ɲiŋ ne mu jumaa ti, i ko ŋa sii ne soŋ, n kana, Ala ko i ko, niŋ ali sali, niŋ ali ye subaa sali, ali finti ali taa la harijoolu bandi. Ɲiŋ ko ntolu ŋa sii ne suwo kono. Mansakundaa le be jee meŋ be baluwo dii la moo bee la. Ntolu la ɲiŋ Afrika. Baaba, ali taa Ala la buŋo yele. Ali taa Ala la buŋo yele. Billaahi wala taala, ɲiŋ kuuraŋo to faniyaa lem. Ɲoo daa muuraŋo niŋ i ye a dii la i la, a ka posinoo lem. A be jankaroo le sii la i ma. Billaahi, wallaahi, nallaahi, tallaahi. Niŋ itolu ye nte soosoo, i ye Alkuraanoo muta, i ye kali, i ye a fo i ko Bayitila ka meŋ fo faniyaa lem. I te a ke la. Baaba, nte ŋa Gambia le kanu. Nte mu Gambia le, ŋa Gambia le kanu, ŋa Senegal le kanu. Parce que wo le mu siiɲoo ti. Niŋ ŋa kayiroo meŋ duwaa, n faa ye, n ka wo le duwaa n siiɲoo ye. Baaba, ali je korosi. Ɲiŋ mu faniyaa le ti, ɲiŋ ko, feŋko i be a dii la i la, i be i daa muru la, saama a be cancer, a be kuuraŋo le dii la i la. Billaahi wala tallaahi. Ite saanoo ye a taa, ite ye faa. Bari kana a dii i la dimbaa la, i ye i toora. Ite la duniyaa be domo le, fo ite keebaataa, fo i diŋolu wuluu. I ye wo masikoo taa fanaŋ, i ye a dii i la dindiŋo la, wo le naa, wolu maŋ naa i la duniyaa enjoy. Wo le naa faa. Alkiyaama loo luŋ hududoo ye i muta, i ye moo le faa. Parce que moolu be kuma la, ali be moolu la kumakaŋo moyi la, ali be moolu soso la. I be maanoo dii la, i be moo soso la, i be a too safee la muŋ ne la, i be a la nomba, i be a la numéro taa la muŋ ne la? I be a la nomba taa la muŋ ne la? Ɲiŋ faŋ, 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 niŋ Adama Barrow le Gambia, meŋ ko i ko nte ŋa n diŋo dii seetanoo la. Ite ko i ko i ka wo maanoo le muta ɲiŋ sunkari baa kono, i ye wo domo, yeloo, i ye wo domo ɲiŋ sunkaroo kono. I ye haraamoo domo, i la suŋo ye muŋ ne nafaa muŋ ne la? Niŋ i maŋ seneyaa, i be a taa la le ka a domo. Boloŋ kono, a bota daameŋ to, wolu ko i maŋ soŋ. Saayiŋ ntolu la Jamma faŋ Kombo aniŋ Fooɲi, ali be a taa la muŋ ne la? Ali ali faŋ korosi. Deemaari jumaa? Deemaari de, a fo deemaaroo meŋ mu, Bayitulaahi ko i ye jaamaŋo yele, wo le deemaaroo ti. Ala feŋ wo feŋ laata i kaŋ, i ye mansara. Ali juubee, ali moo, ɲiŋ ne mu élection. Wala na moo wo moo dunta ɲiŋ électionoo kaŋ, ɲiŋ tappaleyaa ke kaŋ, moo Gambiyanoo bula ɲiŋ tooroo bee kono teŋ. Alkiyaama loo luŋ i niŋ Ala be a boyi la. Aduŋ duniyaa fanaŋ i be a je la. A be finti la, a be finti la i koomoo to. A te baayi la muk. Hakoo buka moo tu. A ka i yere maa worowoloo bee le maa. Ali ye bankoo tiɲaa faniyaa kaŋ. Ali ye bankoo tiɲaa haasidiyaa kaŋ. Ali ye bankoo tiɲaa fawaroo kaŋ. Bii a fele, ali ye diinoo le kele. Ali maŋ Yaya Jammeh kele, ali ka diinoo le kele. Bii a juubee, ali ye muŋ bankoo samba noo? Moolu be ɲoo ɲaadi? Moolu be ɲoo ɲaadi bii? Bankoo, n ka mansa jumaa le faniyandi? Ntolu meŋ ka tiika tiika. Wolu mu Yaya Jammeh la tiloo, n be sabari baa duŋ na. N be tiika tiika la, n be taa niŋ naa la, n na baluwo be sooneyaa, n na kuwolu be sooneyaa. Bii a juubee. Niŋ musoolu fantaata fo marché kono, KMC polisoolu, i ka i muta, ka wo la bagaasoo paak, ka a landi i la motoo kono. Kirim, soomandaa. I ye a samba KMC, niŋ i maŋ dalasi 200 joo, i te i bula la. Wolu fanaŋ ye wo 200 taa, i ye kodoo dali i ye, i niŋ wo wili wili jamaa ye taa i la suwo kono, ko haa, bii wo na siloo diyaata. Ndeysaan, i maŋ miskinoo la kodoo loŋ, hakoo buka moo tu. Kasaaroo le be i muta la niŋ jankari jawoo. Wo musoolu be taroo koosa la, i be naakoo dookuu la, i be taa i la feŋ feŋ la ka naa ka a waafi, i be siiriŋ ɲiŋ tiloo koto ka a waafi. I ye naa wo muta i ko wolu ye 200 dii i la, wala 150. Ite be siiriŋ, ite ko haa bii, haa ite be TMC, i be kodoo le soto kaŋ. Billahi, wallahi, n na Ala nene maŋ sii noo. Niŋ i maŋ sila misikinoo la, i maŋ sila. Ala Taala sutiyaata misikinoo la, diina moo fentiyo ti. Ala sutiyaata misikinoo to. Ali ali hakiloo tu. Ali ali hakiloo tu, ali ali faŋ kaaɲaŋ. Hakoo maŋ beteyaa, ali ka wo musoolu meŋ paak. Bandiyoolu be saatee kono, i be moolu faa la. Ali te taa jee de. Wo musoolu, ali be i buutee la i taroolu kaŋ. I be bori la bonaŋ puru ka i la dimbaalu balundi. Ite naa dii le la. I ko i kana taa marisee to, kana ka fiiroo ke. Ali be i buutee la, ali be i samba la TMC. Ali ye a miira ko wo mu jatayaa le ti. I be loo la one by one taa jee. Haa, janniŋ i be bagaasoo dii la fo i ye 200 joo. Haa. Ali ŋa tara. Atolu meŋ be ka wo bee ke, ali ye a miira luŋo le be luŋo joosi la, a te baayi la muk. Tiya peeselaa jumaa le labaŋta kuu? Ali kiliŋ fo n ye. Hakoo buka muu tu. Niŋ i ye a korosi, hani Senegal, duwaaɲoo, i ka a fo ɲiŋ mu duwaaɲi koto, ancien duwaaɲi, a buka labaŋ kuu. I ko ancien police, a buka labaŋ kuu. I ko ancien gendarmerie, a buka labaŋ kuu. Muŋ ne mu? Hakoo. Hakoo buka moo tu. Niŋ i feŋ ka a fo non, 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 escort la. I ɲiŋ luwaa ye wo le fo. Bari luwaa, diinoo bi jee le ka balafaa. I ye doo samba kasoo to, wo maŋ feŋ loŋ. A maŋ a loŋ. I ye a sika, i ye a samba kasoo to. Puru ite ko, ite si garaadee soto. Wo garaadee a si meŋ ɲaŋ, i be jii la le. Niŋ wo nte fo, Général Pathé Seck, état-major de la gendarmerie Sénégal. Nte ŋa a loŋ, n teeri le mu. Serigne Diop, ministre de la justice, n teeri le mu, ŋa a loŋ ne. Aniŋ moo jamaa, ka taa Général Waly Faye, wo banta le. Ɲinnu bee n sotota n jaarita ɲoo ye ɲaameŋ to. Bari duniyaa si faŋ kaaɲaŋ. Famma jiyo, bari bii wolu le, i maŋ tara i la wo place soto. Duniyaa famma jiyo le, aniŋ Capitaine Ismaila Mbaye. Is an adjudant to Ablaye Wade. Palace. Sénégal Palace. Is my tight friend. A la musoo doo be jee joo a PI. I ye wo le assassiné Touba siloo kaŋ. I ye wo le faa Touba siloo kaŋ. Ismaila Mbaye. So makaamoo be meŋ la ɲaakooma, i be pension la, i be foɲo la le. Aniŋ how many generals nte ŋa meŋ loŋ Gambia? Aniŋ how many colonels ŋa meŋ loŋ? How many IGPs ŋa meŋ loŋ? I siyaata aniŋ minister so. Bari moo si famma jii, palaasoo mu komboo le ti, a ka joloŋ ne. Niŋ i ye a moyi ɲiŋ komboo maŋ jaa, a maŋ bo, komboo be keeriŋ, tiloo le maŋ bo. Niŋ tiloo bota, komboo ka a fo i ye ka mbari ŋa i bula jaŋ fo saama. Fo nde. Woto ali ali daajikoolu faliŋ. Ali la moyi moo la. A juubee dulaa bee, i ye a bee soroŋ. A misilimoolu be deeriŋ tek. I maŋ naa dankina meŋ i ka meŋ batu. Ala ko i ko ali kana silaŋ. Ala ko i ko Ala la duniyaa maramansoo, ali i buuɲaa. Kiilaa ye wo le fo. A ko bari niŋ i ko i bi naa ali la diinoo kaŋ, ali kana soŋ. N kana sali, n kana Ala la buŋo yele. N kana marisee to, moolu ka faa marisee kono tap. Moolu meŋ ka siyaa marisee to, montoro, marisee to, heure jelu i ka meŋ ke jee? Time jelu i ka meŋ ke marisee to? Bari Ala la buŋo ka a batu, niŋ juma luŋo lem, a te tambi la 30 minutes la, 30 minutes. Bari ko n kana wo ke, n fanaŋ keebaalu be deeriŋ tuk. Keebaa kotoo wo silata kasoo la. Ntolu dindiŋolu so saayaa duŋ. Niŋ i ye moo je a silata saayaa la, a la baara kewo loŋ, n ko a la baaroo maŋ beteyaa. Niŋ i ye moo je a silata kasoo la, a maŋ dankiniyaa. Billahi wallahi tallahi. Kasoo ka moo karandi le. Nte dunta kasoo kono, ŋa kuu jamaa soto jee. Ŋa kuu jamaa soto kasoo to. Kabiriŋ nte samba jaŋ aussi, ŋa moo tara kasoo to. Hee. Niŋ i ye wo juubee i be jutu la a la. Niŋ i ye wo juubee i be jutu la a la. Bari a maŋ moo loŋ. Bari tumarankee le, luntaŋo le, wo le mu tumarankee le. Bari a naata nakiŋ na. Moolu ka naa ka domoroo naati n ɲe. N ka a dii la, a ka sii ka domoroo. I ka nte nii bo naŋ. Ala la luŋ wo luŋ, n buka prison kinoo domo. Nte la kontoŋ ka naa le, special. Wala de moo si kendeyaa, a si kuu kendoo ke. Niŋ i ka wandi diŋolu balundi, Ala be i balundi la, Ala te i malundi la muk. Niŋ i ka wandi diŋo, niŋ i ye wandi diŋolu muta ko i diŋolu lemu, i buka i faramfansi, i dunta daa wo daa, mantooroo wo mantooroo, moolu be i balundi la le. Nte niŋ wolu maŋ ɲoo loŋ. Bari ǹ na yeloo diyaata Ala ye niŋ kiilaa ye ka n nii bo. Bii nte niŋ wolu bee mu baadiŋolu le ti. I ka n nii bo naŋ luŋ wo luŋ. 5 months. I maŋ loŋ. I ka domoroo naati n ɲe seeloo kono. I ka drinksolu saŋ n ɲe. I ka Evian buteloolu saŋ n ɲe ne ka a naati n ɲe. I ko niŋ a banta rek i ye a fo n ɲe. Wo le ye a tinna moo si i tuki Mansa Tallaa ma. I kana tooɲindiroo ke, bari niŋ i maŋ tooɲindiroo ke, i kana silaŋ. Tus. N ka siiriŋ ka wo ke. N be siiriŋ wo kaŋ. I kana i ka baluwo dii n na. Wo kewo ɲiŋ a nakita naŋ, bari tabaa ye a batandi, moolu ka n so kodoo la, i naata visit ke, moolu ka n so kodoo la. People come to visit me, mennu ye a loŋ ko i ye n loŋ. Doolu bi jee be nuŋ prison, Ziguinchor i ye i bula. Doolu be nuŋ bank le, c'est bank. A ye problemoo le soto bank. A ye a fo n ɲe. A taata naa bank ɲiŋ suu koto. N naata jokkori bala, n naata n tara jee. Ka feŋo bee saŋ n ɲe ka bo Ziguinchor ka drive almost 60 kilometers. Ka naa ka n tara Oussouye. Ka n na baluwo dii n na, ka a package la teŋ. Fo labaŋ bitikoo doo bi jee, a ka a fo i ye ko niŋ a la fenkoo banta, i si a dii a la, a si a woori i ye. A si a seŋ na a woori. N niŋ a ye ɲoo loŋ kasoo kono. A ye kuu soto n bulu, ŋa kuu soto a bulu. N na yeloo diyaata ɲoo ye. Aduŋ moo le mu fanaŋ meŋ lafita Yaya Jammeh la baake. A ko muŋ ne na Yaya Jammeh la kuwo diyaata, tukulooroolu. A ko misilimeyaa, a ye diinoo meŋ faasaa. Ŋa a ka kasa. N bi jee. So ɲiŋ kendoo fanaŋ be siiriŋ, ate mu tumarankee le ti, a maŋ ke Sénégalais, a maŋ ke Gambien ti. Tabaa le mu a la problemoo ti, n ka a peese, a ka a saŋ. Bari niŋ i ye wo juubee, aniŋ i ye wo korosi, meŋ be wo bulu. Wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa a moyi Aliou Diallo, a be a fo la Ceerno Baaba ɲoomi, a faamaa mu, i ye a samba jee karaŋo la, wo mu mistake le ti, n jeleta. N ko a ye subhanallahi. Ŋa a fo moo ye a fo n ɲe ko subhanallahi, subhanallahi, fo siiɲaa saba. Ceerno Baaba ɲoomi. Allahu akbar kabira. N ko a ye Aliou Diallo, i halakita. Ceerno Baaba ɲoomi. Wo nte wali kamal takanti. Hey, waliyoo niŋ i lafita ka a cisi, i be a cisi, i be a loŋ ko waliyoo le mu. Fo a ka a fo Tijaaniyaa mu faniyaa le ti. Ite Aliou Diallo, i la Minister of Justice, i la justice dookuwo, wo le ye neenee baŋ. A Tijaaniyaa, Cheikh Ahmed Tidiane. Allahu akbar. La ilaha illallah. Nte ka miira, niŋ i ye wo la kumoo fo naŋ ka n jele. Wolu ka kiilaa kana la ka siiyaa, niŋ wolu ka kacaa. Tijaaniyaa, kulloo doo bi jee le, Alamaa Ala ye a tu n ɲe. Bukara ŋa fata ɲoo ma. Niŋ i maŋ soŋ, kaafiriyaa siloo le dunta i kunkuŋo. Niŋ Ala maŋ meŋ ke kanta joŋo ti, i buka ke noo a ti. Alamaa Ala ye m bee bula kanta joŋolu kono, kiilaa horomoo saabu la, aniŋ ɲiŋ sunkaroo horomoo saabu la. Haa. Bari i si hakiloo tu. Ɲiŋ mansakundaa, a ko i ye ko nte ŋa n diŋo dii seetaanoo la. Ali ko ali be fenkoo de. Ɲiŋ bee mu faramasoŋolu le ti. Ɲiŋ mansakundaa fuloolu bee mu wolu ti. Niŋ i be i la feŋo domo la, i hake, i ye silaŋ ko i ka salitee le dii i la faamiyoolu la. Alikiyaama i niŋ moo be a konti bo la. Parce que mansakee meŋ be siiriŋ, a hani Ala too a te a fo la. Niŋ a maŋ a fo good morning, a si a fo bonjour. Baaba, ŋa jee korosi. Wala niŋ a maŋ a fo good afternoon, a si a fo bonsoir. Duniyaa mu karaŋo, a kana silaŋ. Wallahi, Mansa Tallaa la faliiluyaa be ɲiŋ santo. Wala kunuŋ i duta i la kibaaroo la, i ko i ye nte le muta. N juubee, n jeleta. Ŋa hadamadiŋo duwaa ye meŋ couvrir teŋ. Niŋ i ko i be bula la koomoo la, ka bula a nooma rek, i la halakoo le. Hani mooroo, niŋ i ye a moyi moo kiliŋ, fula, saba, fo 10, i be a fo la abaraka, abaraka, i ye hakiloo tu a ti. Wala lande farata barika duwante. Ŋa fata ɲoo ma, ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo buuɲaa. Ali be meŋ to, ali ye tu jee. Gambiyanoo niŋ Senegalee, ali wuli, ali taa Ala la buŋo yele. Ali kana ali la jahannama suwo, ali kana ali balaa dii moolu la. Ali kana ali balaa dii moolu la. Billahi, naafigiyaa le bi jee. Niŋ naafikiyaa ti de, misirimoo moo jelu? Niŋ moo 195 bee mu misirimoo ti, mansa se ntolu bali noo, n kana sali baŋ? Faniyaa le bi jee. Ntolu faŋo le naafikoo ti. Ntolu faŋo le naafikoo ti. Militeeroolu be juruma ɲoo kaŋ, polisoolu be juruma ɲoo kaŋ, wo maŋ ke tana ti. Bari ntolu kaŋ, puru ŋa juruma ɲoo kaŋ, wo mu porobuleemoo ti. Baaba, ŋa ɲiŋ korosi, ŋa ɲiŋ kuwo korosi baake. Ŋa n na palaasoo loo. Woto duniyaa mu hakkili tuwo le ti. Woto ali ali hakkiloo tu. N bi naa ŋa ɲiŋ kendoŋo la diyaamoo taa, n Famara Touré, London. A ye kuwo meŋ diyaamu puru Adama Barrow ye. Puru jam. Puru Adama Barrow, puru Adama Barrow ye. A si a loŋ Keebaa la bagaasoo. Haa. Fo tooɲaa le baŋ, niŋ a lafita ka a faŋ seneyandi, a ye meŋ fo a ye ko, because a ko moo jamaa ko UDP lem ye wo bagaasoo taa. So niŋ a tara komeŋ ate daa ti ate maŋ kuu loŋ jee, woto a ye finti a ye diyaamu ko. Wo ye a sasi le de. Aduŋ a ye meŋ fo tooɲaa lem. Niŋ i ye a kuwo korosi, tooɲaa lem de. A maŋ diyaa de, tooɲaa mu nuŋ kono tiyo ti niŋ i ye a saba a ka dimi. Bari n Famara Touré London, a la kumakaŋo sahaata, kotoke ɲiŋ. Niŋ a tara tooɲaa lem, ŋa a juubee, fo a ka meŋ fo, niŋ a tara ate daa ti jee. There is something wrong. A ye meŋ ke, ali i la moyi a la, a ye meŋ fo. Haa. Nte ŋa challenge o. Niŋ Adama Barrow niŋ a tara komeŋ ate maŋ, a ye feŋolu mennu buusi Yaya Jammeh la, aniŋ UDP nkoolu ye a buusi Yaya Jammeh la. A ye naa loo jaŋ a ye wo fo, ko Adama maŋ daa soto fo peresidaŋo la. Moo meŋ mu bankoo ɲaatonkoo ti. Niŋ a tara aniŋ UDP nkoolu le ye Yaya Jammeh la bakaasoolu suuɲaa, a ye naa loo jaŋ a ye wo fo. Fo a te wo fo noo la baŋ? A si wo fo noo le de. Bii, Yaya Jammeh be a buloo tiliŋ na jumaa la bii mansakundaa kono? Jumaa lem peresidaŋo ti? Ate lem peresidaŋo ti. Hani a tara UDP nkoolu ye palaasoolu soto a la mansakundaa kono, yes. Bari niŋ a tara nuŋ komeŋ UDP nkoo ye Yaya Jammeh la feŋo taa jaŋ, niŋ moolu be ate accuse la ko ate le ye Yaya Jammeh la feŋolu taa, peresidaŋo le mu, a ye daa soto le. A ye finti naŋ a ye naa a fo ko, nte maŋ Yaya Jammeh la ɲiŋ taa de. Ɲiŋ kaari, kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari wo le ye a taa. Because bii daameŋ feŋ wo feŋ be Gambia bii, mansakundaa la karoo la, Adama Barrow le marata a la. Kuu wo kuu ka taama jee, Adama Barrow la kaŋo i ka taama wo le. Kuu wo kuu be taama kaŋ jee, Adama Barrow la kaŋo i be taama kaŋ wo le la. Ate ye a fo, ate maŋ a fo, i be taama kaŋ wo le la. Bari niŋ i be i tooɲoondi la, ite ye a loŋ ko i be kuma fo la i ma, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a ke. A ko ite maŋ ko i maŋ a ke. Finti naŋ i ye wo fo. Bari niŋ ŋa wo fo jee ka a fo ko haa, i si, ntolu be Yaya Jammeh niŋ APRC nkoolu le niŋ Adama Barrow kuyandi kaŋ. I ye sii jee doroŋ. I ye sii jee doroŋ. Niŋ ntolu be wo le la, aniŋ niŋ ntolu be tooɲaa le nooma. Nte de tooɲaa, nte ka wo le fo. Tooɲaa, nte ka wo le fo. Ko, yoo, ali ye Famara Touré la diyaamoo moyi le. Saayiŋ a tuta ate le bulu, a ye diyaamu, Adama Barrow ye diyaamu, a ye a fo moolu ye. Fo a ka, niŋ tooɲaa, niŋ faniyaa le, a ye a challenge. Jammeh la koodaalu muumee bee kew, i ye i bee le waafi. Yaya la taraakitoolu, i ye i bee le waafi. Yaya la sotofeŋo, i ye i bee le waafi. A si ke noo ɲaa wo ɲaa ɲaama, a ke wo keta, bankoo peresidaŋo, moo meŋ siita fo sanji 22, i te a fo noo la ko wo la sotofeŋo bee mu mansakundaa feŋolu ti. Because a ka taa bankoolu to le, i ka bankoo so kodoo la, i ka ate fanaŋ faŋo so kodoo la. Be pare a daa be n na mansakundaa le kono, aduŋ n ka a joo le karoo. N ka a joo karoo kodoo meŋ na, a si kuu jamaa ke noo wo to le a faŋo. A si fansuŋ feŋ jamaa soto noo wo to le. So niŋ ite naata i ye wolu bee sisi, i ye a bee taa. I ye a taa, i ye a ke saakala naŋ, aduŋ ite le mu bankoo la president ti. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Janniŋ ali be a fo la ko aniŋ UDP-nkoolu bee muumee wo le mu. Actually, bii moolu be buloo, APRC-nkoolu ɲanta i buloo tiliŋ na meŋ na bii, wo mu Adama Barrow doroŋ ne ti. Adama le ɲanta finti la naa a fo ko, haa, ali ka nte accuse meŋ na de, nte maŋ a ke de. Kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari le ye a ke. Nte ŋa a loŋ ko Yaya Jammeh la bataasoolu, niŋ hani i si kisikisi le fo last minute. N maŋ moo koteŋolu fo, bari Ousainou Darboe, i te a tara la hani buroo, a maŋ Yaya Jammeh la bataasoolu. Wo be koyiriŋ nte ma le law. Niŋ meŋ ye proof wo proof soto jee, finti naŋ. Aduŋ m be Adama Barrow faŋo challenge la. Ousainou Darboe ye feŋ wo feŋ taa Yaya Jammeh la bataasoolu kono, a ka naa nuŋ, a ye naa finti naŋ, a fintindi naŋ. Bii, APRC-nkoolu bii, i maŋ moo soto i be meŋ ɲininkaa la niŋ a maŋ ke Adama Barrow. Ate le mu bankoo la president ti. Ate le APRC la fonkoo ɲiŋ, account-o ɲiŋ freeze. Ate le Yaya Jammeh la motoolu taa. Ate le a la bataasoolu bee taa. Everything bee. A bee be Adama Barrow la control la. Niŋ moo meŋ be a la mansakundaa kono, ye kuu ke jee, meŋ ye a loŋ a niŋ kiloo maŋ taa, a ye finti naa a ye a yitandi APRC-nkoolu la. A ye finti naa a ye a yitandi i la. Ntolu maŋ tara fight la APRC ye de. Ntolu be tooɲaa le la. Nte maŋ tara APRC, n maŋ ke APRC-nka ti. I baadiŋ Famara Touré Angleterre, n baadiŋ, i ye baadiŋ sii le. Tooɲaa mu kiliŋo ti, tooɲaa a maŋ diyaa de nuŋ kono tiyo le, bari i ye tooɲaa le fo. Ali i lamoyi a la ɲiŋ kumawo doo la korite. Ke APRC-nka ti de. Nte maŋ tara APRC, nte be UDP le. Bari ŋa a loŋ ko tooɲaa wo le ɲanta loo la bankoo kaŋ. Kaatu Yaya Jammeh biriŋ a ye coup d'État ke, a ye Jawara murundi naŋ bankoo kaŋ. A la bataasoolu bee sika a ye dii a la. I ye a kalamu. Niŋ a ta Adama tooɲaa, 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 ate fanaŋ be wo le ke la. Aduŋ a ye APRC kanu le, a ye Yaya Jammeh kanu. A fanaŋ ye wo ke noo, fo ate ye wo ke noo. Kaatu saayiŋ a be daameŋ saayiŋ a ka sanji 4 le wali. Fo ate wo ke noo la baŋ? Muŋ ne ye a tinna a maŋ wo ke, hani saayiŋ a be deyiriŋ? A la justice minister meŋ ye a loŋ ko a ye employ, wo be dookuwo la, wo loota wo ye a declare ko, niŋ Yaya Jammeh naata jaŋ, m be a arrest la le ŋa a kiitindi. Ali jee jiibee de. Ali faŋolu APRC-nkoolu, ali faŋolu ye ali faŋ ɲininkaa jee le, ali ye jee jiibee de. Ba Tambadou be dookuwo la Adama Barrow le. I ye a miira Ba Tambadou ɲanta wo loo la le, a ye wo fo baŋ, niŋ i ye a tara a maŋ right soto Adama Barrow yaa? A ɲanta, ate le mu a la justice minister ti. Baa, ali ŋa n foɲo ka ɲoo nene. Ali ŋa n foɲo ka ɲoo nene. Niŋ UDP-nka ye feŋ tiɲaa, ye embezzlement-o ke bankoo kaŋ, Adama Barrow ye finti naŋ a fo. A ye i bondi mansakundaa kono le, bari hani saayiŋ a maŋ daliili dii ko ɲiŋ ne ye a tinna ŋa i bondi. Nte de, nte de, niŋ nte Famara ne mu, n too be kuyaata le kuwo la. M be loo la le ŋa n faŋ seneyandi, ŋa a yitandi ko nte maŋ ɲiŋ ke, kaari niŋ kaari niŋ kaari le ye a ke. A be koyi la le, a be koyi la le. Because Yaya Jammeh be daameŋ, a te faa la jaŋ, a bi naa. Niŋ a naata, woto bita a be koyi la le, meŋ ye a la feŋolu taa. Famara Touré, koroke, i ye tooɲaa fo. I ye Barrow je le. Kana juubee, niŋ a be juubee rek, ka a miira ko i ye buyi daameŋ busa. A kuriyaata le ko muneŋ, bari ɲiŋ ne be nimisa la. Billahi wala ite le be, ɲiŋ ne be nimisa la moo bee ti. Sii ŋa juubee rek. Ali lamoyi. Politics is based in game. So, a tuta i maarii le ma i ye i la game-olu dundi ɲaameŋ. Bari m maŋ a lafi, niŋ a tara komeŋ ntolu ŋa a la feŋ ne taa, UDP ye a la feŋ ne taa, Yaya Jammeh la bakaasi le taa, walla i ye a la koridaa le waafi. Yaa, Adama Barrow be jaŋ ne, ate le mu bankoo president. A ye finti naŋ a ye a declare moolu ye. A jaakaloo warata le. Niŋ ŋa wo fo fanaŋ i ka a fo ko haa, UDP-nkoolu feeroo le banta i bulu. I be Adama Barrow niŋ APRC le fayi kaŋ ɲoo kaŋ. Ali ŋa taa doroŋ. Baa, wallaahi, niŋ ali la ennemi mu UDP le ti, walla niŋ ali la ennemi mu Adama Barrow le ti, a be koyi la le. Niŋ ntolu le be siiriŋ mansakundaa bii, niŋ ntolu le ye Yaya Jammeh la bakaasoolu taa, niŋ ntolu le ye a la accountoo frozen, niŋ ntolu le ye a la motoolu buusaŋ, niŋ ntolu le ye Yaya Jammeh la motoolu taa, niŋ UDP le ye Yaya Jammeh la bakaasoolu taa, a bee be koyiriŋ ne. Adama Barrow be Gambia bankoo kaŋ, ate le mu bankoo president. Bakaasoolu biriŋ i taata, i be Adama Barrow le bulu, meŋ ye bakaasoolu waafi. A ye naa finti naŋ a ye a declare ko, kaari niŋ kaari le ye a waafi. Niŋ UDP-nkoolu be jee, woto n si naa a loŋ ko UDP-nkoolu le ye Yaya Jammeh la bakaasoolu waafi. Bari bii, n be meŋ fo la bii, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama le be Gambia ɲaato, ate le marata Gambia la, Yaya Jammeh la bakaasoolu, a be ate le la contrôle. Meŋ ye a bondi jee fanaŋ, Adama ɲanta wo loŋ na. I ye naa declare. Ali kana ntolu ke naafiki ti. Ntolu be tooɲaa le kaŋ. Yaya ye chance meŋ dii Kairaba Jawara la, Adama Barrow fanaŋ ye wo dii a la, niŋ a te a maa la, because Kairaba Jawara biriŋ a taata Yaya Jammeh maŋ a la bakaasi taa, biriŋ a naata Yaya la bakaasoolu bee seyindi a la. A fanaŋ ye Yaya kili naŋ a la bakaasoolu bee seyindi a la, niŋ i be jee. A be koyi la le de. Wallaahi, meŋ be jee bii, niŋ Yaya Jammeh naata a la bakaasoolu ɲininkaa bii, kisikisiroo keta, doolu ka diyaamu, wolu te diyaamu la. Ali ŋa taa doroŋ. Wallaahi, i ye meŋ fo, a la bulletproof car, moto fula lem. I ye meŋ tu jaŋ. Doo ye a samba, ye a dii Kalilu Wage la, a ye a samba Congo Kinshasa. Bari a maŋ tara a use kaŋ. Doo ye a samba Dakar. Nte faŋo le ŋa a nooma. Wo moto, i taata ye a landi mintoo Point 1. AEP, Alifa, a la ɲiŋ Speaker of the National Assembly, Moustapha Niasse, a la bureau bala jee, tak. Koridaa doolu to ye a maaboo wolu to, a niŋ Ablaye Wade la koridaa maŋ janfa ɲoo la, Point 1. N faŋo le taata ŋa a je fo jee, ŋa motoo nooma fo jee. Bari i maŋ tara a use kaŋ de. Wo moto doo Macky Sall ka meŋ use, jumaa le taa? Fo Yaya Jammeh taa nte? Adama Barrow ɲanta ka wo ke? This guy is a fucking con. Ɲiŋ moo kurumbaa. A ye motoolu meŋ taa, ate le ye a loŋ, fo four house la siiraŋo, a maŋ wo le suka ka a samba Manka Mankunda. Bari a be wo seyindi la, ate ke la kayiroo, a maŋ fooɲi loŋ faŋ, ate sabu wo loŋ na le. Ali ŋa taa de, niŋ boroo maŋ moyi kooma tulaa buka loŋ. Ok. Ali lamoyi Famara Touré la, a la kumakaŋ labaŋ. Ŋaniyoo mu wo doroŋ ne ti, ka UDP-nkoo niŋ APRC kuŋo fadindi ɲoo la. Aduŋ ntolu niŋ APRC maŋ problème, ŋa problème meŋ soto, wo le mu banku ɲinoo ti. Politikoo duŋ kuu jamaa le ka kuŋ jee. Haa, politikoo kuu jamaa le ka kuŋ jee de. Haa, ɲoo hasoo ka ke, ɲoo neŋ ka ke jee, feeroolu ka ke jee, ɲoo jamfaa ka ke jee, planoolu ka ke jee, wudiyaafoolu ka ke jee, politikoo mu wo le ti. I ye a kalamu. Bari meela, ntolu meela asset taa de. Aduŋ meela motolu taa, aduŋ maŋ Yaya Jammeh la moto taa. Meela account frozen. Siiɲaa niŋ alitolu ye ntolu ke jawoo ti, ali ye Adama Barrow ke ɲiŋo ti. Baawo niŋ ali ko ntolu le wolu bee muumee. Ntolu bota mansakundaa kono saayiŋ sanji 2. Hani saayiŋ alitolu maŋ ali la wo feŋolu soto. Ali ali faŋ ɲininkaa bituŋ. Jumaa le be kooma saayiŋ? Haa, bituŋ wo bee be laariŋ kenoolu to de saayiŋ. Hani saayiŋ UDP-nkoolu la accountolu frozen. Hani saayiŋ UDP-nkoolu lelu ye Yaya Jammeh la bakaasoolu taa. Yaya Jammeh la bakaasoolu be waafi kaŋ. UDP-nkoolu le be waafi kaŋ. Yoo, ali ŋa taa. Bisimilahi. A be koyi la le. Bisimilahi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti baa. Adama Barrow le mu ali la ennemi ti, Adama Barrow le mu Yaya Jammeh la ennemi ti. Ali sonta ɲiŋ ne be keriŋ, ali maŋ soŋ ɲiŋ ne be keriŋ. Yee, janniŋ a be leeti la, aduŋ m be kuu kiliŋ fo la ali ye, ali si wo loŋ fanaŋ de. Fooɲi. M maŋ dulaa koteŋolu loŋ de, m maŋ APRC dulaa koteŋolu loŋ de, bari APRC fooɲi. APRC fooɲiŋ wolu te bula la Adama Barrow nooma. Hani, APRC fooɲi joolaalu, fooɲinkoolu. No, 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 no. Wolu te bula la Adama Barrow nooma. Yaya Jammeh be baluuriŋ. A maŋ possible. Hani, n ko a maŋ possible de. Haa, wo be koyiriŋ ma le lew, wo kay wo. Wo be koyiriŋ ma le lew. Joolaa maŋ jamfaa loŋ. Ay, Joolaa maŋ fisiriwalleyaa loŋ de. Joolaa maŋ jamfaa loŋ. Yaya Jammeh baluuriŋ, tana te a la, a be a niyo la, a be a sele la. Fooɲinkoolu ye Yaya Jammeh tu jee, i ye bula Adama Barrow nooma. Haa, fo niŋ wo keta ŋa a je n ɲaa la de. Bari ka a fo n ye wo te n laandi la a la de. Hani. So niŋ Adama Barrow ye a miira ko, Samba ye a miira ko komeŋ APRC koolu, n maŋ APRC bee fo de, kaatu n maŋ a bee loŋ. Bari ŋa a loŋ ko fooɲi, niŋ Samba ye a miira wolu be Adama Barrow support la, hani. Adama Barrow la mansa, a la mansakundaa le Yaya Jammeh bondi. Haa. Adama Barrow le be siiriŋ jee bii, wo le ye a tinna Yaya Jammeh taata. Haa. Coalition le Yaya Jammeh bondi, coalition le ECOWAS sojaroolu sii Gambia bankoo kaŋ. Jumaa le mu coalition la presidentoo ti? Adama Barrow. Ali ŋa taa doo. N Famara Touré, a baraka. Ɲiŋ kuwolu i ka meŋ bee diyaamu, Barrow le be duuma, a kuuriyaata le. Niŋ si buwo lem. Nte ŋa hadamadiŋo loŋ de, wo le naa a la moo doolu ka n approach n ka i daamu. Because a la force, a juubee, a ka meŋ fo aniŋ a ka meŋ ke maŋ ke kiliŋ ti. Saayiŋ meŋ leŋo lem. A ko luŋ meŋ na a niŋ Yaya Jammeh communication, a ko haa, Joolaa ye sama goro le, a ko Joolaalu mu bitaŋolu le ti. N doomaa fuloo bee be futuuriŋ Joolaalu le, doo be futuuriŋ Jiba kundankoo ye, doolu be futuuriŋ Kamara kundankoo ye. A ko hani nte ŋa kuu ke ɲiŋ na, saama wolu be, n bari niŋ wolu be n juubee la ɲaadii? A ka meŋ fo aniŋ a ka meŋ baara i maŋ ke kiliŋ ti. A kuuriyaata le, a lafita feŋo la, a daa maŋ balafaa soto. Hani ɲiŋ keɲe fiŋo, a ka meŋ loo, Gambiyanolu ye i dee tek, aniŋ baa tambidiŋolu be ɲiŋ baatoroyaa siifaa la. I ka a duni Janneh, Sanyang, ka a samba Mohamed Jawara, saaroo, 200 container, 40 foot. I ka i batu le fo niŋ kodoo naata, i si naa wo container bo la. Kuluŋ ka loo jee ka a samba China, ka taa ɲiŋ galaasoo, wo kodoo a ka duŋ mintoo? Aniŋ Macky Sall ka a talaa, niŋ i ye a miira ko Gambia diŋolu maŋ ke halaaloo ti. Meŋ diyaata, wo le naa i maŋ a je kunuŋ, kunuŋ ko taamanseeroo meŋ keta, i ɲanta ka a loo i faŋ fee. Maanoo meŋ mu maanoo ti ka a jindi, moolu maŋ soto meŋ be a jindi la, moolu mu fondinkeelu ye i baŋ. Ŋa a miira so saayiŋ i la NPP, fo NPP la, fo NPP baŋ. I ka a fo haa, wo be semboo soto la, be naa kuliyo la, ali i la wo garawoo ko, so ali moolu le. Wo moolu le. I ye moolu soto, muŋ na wolu maŋ naa ka wo maanoo jindi? Ite faŋ korosi la baŋ? I la patiyo, a be ke la soosoo la, a be ke la feŋ koto, wo le buwolu ti. Haa, wo le buwolu ti. Ka taa wo Dahaba ɲiŋ jaloo ɲiŋ, meŋ maŋ a faŋ loŋ, a maŋ a faamaa loŋ. Meŋ ka tala loo, a ko haa, ate haa, fooɲinkoolu bee be Adama Barrow ye. Fo a miira ko ntolu mu ite le ti baŋ? Yaa ite maŋ i faamaa loŋ. Ite maŋ i faŋ korosi baŋ? I faŋ, ite niŋ jumaa le ka munu? Niŋ i maŋ i juwo soro, i ye i deyi. Niŋ n pareeta i bala, ite Dahaba, niŋ ŋa i maa, niŋ i maŋ i tenkuŋ. Fo a miira fooɲi mu baatara saatee le ti baŋ? Ntolu si a ka yeloo nooma. Meŋ baluuta yeloo le kono. Hani ntolu fooɲi, moo wo moo ka wo maanoo domo, a korosi. A ka yeloo le domo. Yeloo le. I si a faŋ korosi. I ka ite siilaa le tenkuŋ. To Gambiyanolu, ɲiŋ daa muuraŋo, ali kana a ke ali daa kono. Ali ali hakiloo tu. I be feŋo dii la moo la, i be a too sabe la, saama a be mantooroo le naati le. Aduŋ, ali taa Ala la buŋo yele, a ye taa sali. N be daŋ na le jaŋ. Bari aramisa luŋ n maŋ taa audio bondi la. N ka a fo ali ye puru ali ye a loŋ, aramisa luŋ n maŋ taa audio bondi la. Wolu ne be ke la n baamaa la sanji 18 kabiriŋ a beleta. N baamaa beleta sunkaroo kono 2003. Sanji 17 ɲinaŋ. Sanji 17 ɲinaŋ. 17 years. A be beŋ na aramisoo, ɲiŋ aramisoo meŋ ka naa teŋ. Wo le n baamaa la sanji 17 a be bankoo kaŋ. Sunkaroo le a banta 2003. So n be ali bee daani la, ali bee se so duwaa la fidaa la. An Rasul horomoo saabu la. N be daŋ na le jaŋ, n na ali baadiŋ le mu, Baitullah Al Marus, a jamaat Babil Masjid Group. Assalamu alaikum. Salaamaaleykum waa groupe bi. Waaw, vidéo bii ma teg sama loxo day, ci laa bëgg a wax. Mais nag, nguur ak Sénégal, man ñoom lay waxal. Mais ñoom nag ñoo moom nit ñi, wala ñoo moom dëkk bi, wala ñoom nag ñoom ñooy ñan? Waaw, am doole nag ba kenn du jaamu Yàlla, kenn sañut a dem ci palaasu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Mais Macky Sall, man dama bëgg a xam ndax moo moom nit ñi wala moo moom réew mi. Mais nguur ak Macky Sall gi xanaa moo gën a for nguur ak Yàlla gi. Julli, Yàlla moo ko santaane, Yàlla moo bind suuf, moo bind doomu Aadama, moo wàcce diineem ji, moo wàcce ndogalam gi nekk ci réew mi, nekk ci àddina bi yépp. Yow nga ne kenn du fi jaamoo Yàlla. Ndax lan? Ndax luwa. Waaw, luwaab lan laa bëgg a xam, luwaab lan? Luwa Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye moo gën a for luwa Yàlla wala lan? Mais lii nag jaay doole la wala sañ-sañ la wala lan la? Mais Macky Sall mooy kan? Waaye Macky Sall nañ ñàpp ndeyam fale, waaye moom Aly Ngouille Ndiaye ak luwaam. Macky Sall moo moom nit ñi? Luwa bu ci lan nga fekk kilifa ak diine gu nekk ci jumaam di jaamu Yàlla ak jaami Yàlla yi, nga ne ko danga koy tëj. Mais lii ñoom fan lañ ko teg? Doomi xaraamata Njaay yi xanaa ñoom ñoo gën a bari ay bàkkaar, ñoo gën a mën a jalgati luwa fii te kenn waxu leen dara. Macky Sall mooy kan? Macky Sall na ñàpp ndeyam fale, na tegal ndeyam fale mook gouvernement am ak Aly Ngouille Ndiaye ak ñépp laa la wax. Sama audio bi nag tasaare leen ko, yóbbu ko fu ko neex. Xalifa bi kenn du ko tëj. Kenn waru koo yóbbu ay police ak i gendarmerie naan dañ koy nangam nangam, naan dafa jalgati luwa. Ñoom ñoo gën a jalgati luwa. Doomi xaraam yi nga xamante ne ñoom ñoo duñu julli, duñu xoor, naan sàngara ak def lu bon rek lañ nekk ci réew mi, ñu naan ay nangam nangam. Luwa lan? Luwa ñëf ndeyam fan? Luwa ñàpp ndeyam fan? Lan mooy luwa Macky Sall? Macky Sall mooy kan? Macky Sall kañ la juddu ak kañ la falu ak kañ la am ñëf ndeyam ba mu nekk fi naan day arrêté ay kilifay diine? Waaye kii nag tegal ndeyam fale, waaye mook Aly Ngouille Ndiaye yépp laay boole ñàpp seen ndey la wax, doomi xaraamata Njaay yi. Te billahi xalifa bi bés buñ ko tëjee balaa weeru koor wee ñëw, ñoom ñépp danañ dee. Loolu maa leen ko wax. Corona bi yal na kat ndey Macky Sall ak njabootam ak Aly Ngouille Ndiaye ak seen ak luwa ñépp, doomi xaraamata Njaay yi ñu doon. Xeex diine rek moo leen ñor. Xalifa bi moo gën seen ndey, moo gën seen baay. Dàllam sax moo gën ndey Macky Sall ak baay Macky Sall ak mboole seen famille Macky Sall. Dallu xalifa bi moom moo leen gën. Comment? Waa ñi dañuy fonto wala lan? Yow ñu fal la barki démb Njaay, nga nekk fii rek da nga am di fitnaal ay, di tëj ay nit rek, yónni ay gendarme ki lu kenn xamul. Xalifa bi dañ koy bàyyi, xalifa bi kenn du ko arrêté, te dañuy julli juma nu mu ñu neexee. Ñii ñoom ñooy ñan? Ñoo moom nit ñi wala ñoom ñoo moom Sénégal? Suñu diine ji kenn mënuñu koo aaye. Julli kenn mënuñu koo aaye. Suñu jàkka yi kenn mënut a tere ñu julli fa. Dañuy julli, dañuy jaamu suñu borom. Képp koo xamante ne diine ñorul la, nga ñàpp ndeyam génn ci réew mi, ndox ji foo xam. Macky Sall moo ne nit ñi duñu fi jaamoo Yàlla. Macky Sall mooy kan? Macky Sall mooy kan? Xanaa ay day sax ñoo gën ndey Macky Sall. Ay day laa la wax, ay day ak i saw, ay puub sax moo gën Macky Sall, moo gën Aly Ngouille Ndiaye, moo gën seen lépp. Amuñu benn loi. Loi bu doxaan ndeyam bi, napp ndeyam. Musuma saaga waaye tey danaa saaga. Sama xol mosut a jeex waaye tey danaa wax. Di dem di arrêté ay kilifay diine, di arrêté ay imam, di tëj ay borom xam-xam, bandi yeeg, sàcc yeeg, agresseur yeeg, caga yeeg, góor jigéen yépp nekk ci mbedd mi di def lu leen neex, te kenn arrêté wu leen, kenn waxul dara. Ñu dem di jàpp ay kilifay diine di leen tëj. Lii fan lañ ko teg? Macky Sall moo moom nit ñi? Ñun Yàlla la ñu gëm, yonent bi la ñu gëm, alquran la ñu gëm, jaamu Yàlla la ñu gëm. Dañuy jaamu Yàlla fu mu neex ñu. Te ku fa tegati tànkam ci jumaa ne da ngay arrêté ab imam wala ab kilifa diine, da nga dee. Waaw, Macky Sall, li ma koy appal, bés buñ ko arrêté, ma ne ko weeru koor wi du dem te deexul. Bu fekkente ne julli mooy joxe corona, corona bi dana dugg kër ndeyi Macky Sall, dana dugg ci Macky Sall, ñàpp ndey Macky Sall, ñëf ndey ay doomam ak jabaram, dem kër Aly Ngouille Ndiaye, ñàpp seen ndey, rey leen ñoom ñëpp ak seen sécurité ak seen lépp. Li man maa ko wax. Suñu xalifa bi kenn du ko tëj. Xalifa Léona kenn du ko tëj. Nañ bàyyi imaam yeeg borom xam-xam yi ubbi jumaa yi, nit ñi jaamu ci seen borom. Lii lañ wax te lii la ñuy def, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waay.